LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. April na riat zinglei thawng chimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Yangkung Mingalaidung Yangkung International Airport kha a tong. Taningtari Mawngdaw lamcung kahdohnak a fah ruangah ralzam minung thonghra leng an si cang hna. Pale ah sac ralhrang pawl nih hmanhmi bomb i lamh sual ruangah ngakchia pakhat a ke pahnih ningin a bul. Yimapin zongah sac ralhrang pawl nih duhpaoh in hriam cu an kah caah mipi pakhat kuan nih a khen. Kawkaraih peng Cungdung khua chungah sac ralhrang pawl nih hriamngan hna cu duhpaoh in an kah caah Podomu Para kuan nih a khen i inn pali zong a ciam timi kong le a dang kan theih khawh tawk thawng dangdang pawl hna ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Tuningtari Mawngdaw lam cungah kahdohnak a fah ruangah ralzaam mipi thonghra leng an si cang hna. Tuningtari ramṭhen Myatpeng Tuningtari le Mawngdaw khualtlawnnak lam cungah kahdohnak a fah chinchin ruangah khuami ral a zaammi hna hi minung thonghra leng an si cang hna tiah theih a si. March ni 28 ni in khan kahdohnak cu a rak i thawk cang i Bungpin khua tiang hin kahdohnak a fah ruangah ralzaam an tam chinchinnak hi a si tiah ralzaam a zohkhenhtu nih cun a chim. Na 11 chung kahdohnak ruangah hin a zaam salmi le nihin a rak phanmi hna fonh in hin cun thonghra leng an si cang tiah a chimmi cu theih a si. Tuningtar ramṭhen ralzaam hna hi minung 5000 an rak um. Nichiar tiawk in a chuahmi kahdohnak ruangah hin ralzaam minung thonghra renglo an si cang hna hi a si. Nichiar kahdohnak a chuah ruangah hin ralzaam an tam chin lengmang nak a ruang hi a si. Hi ralzaam pawl hna hi sii-ai, eidin tirawl hna bawmhchanh an herh ngaingai ko. Bawmhchanhnak pek cio ding in kan in sawm fawn hna tiah rianngeitu nih cun a chim. Kahdohnak a fah ruangah hin khualtlawnnak lam zong an phih hna caah a herhharmi zong damh khawh a si fawn lo tiah theih a si. A si khawh ahcun atu bantuk caan lio ah hin ahohmanh khualtlawn lo ah a ṭha tiah khuami pakhat nih cun a chim ve. Yangkung Mingladung Yangkung International Airport kha a thawng. Yangkung International Airport cungah ummi sac vanlei ralkap sakhan cu April ni 6 zan suimilam 9 hrawng ah khan kah a tong kong theih a si. Cu i kahdohnak ah bomb puah thawng an theih hnuah sac ralkap pawl nih venhimnak an rengh i chekhlainak zong an tuah i cuka hmun hrawnghrang hna cu phihkhar in chekhlainak an tuah kong rianngeitu hna nih an chim. Mah hi kahdohnak ah hin bomb puah thawng lawng si loin hriamhme thawng zong a puah len kan theih tiah a pawngkam mi hna nih cun an chim. Airport zong zan ah an kharter hna. A pawngkam hna ah chekhlainak an tuah hnu zinglei suimilam 5 hrawngah airport cu an anter ṭhan hna kong theih a si. Airport rianṭuantu pakhat nih nizan a cangmi thil ruangah suimilam pakhat chung hrawng a kan kharter. Cu hnuah ruru hranghrang in chekhlainak an tuah. A rawkmi le aa khawngmi an um le um lo cu fiang in kan thei ve lo tiah a chim. April ni 7 ni ahcun Yangkung in Mandalay lei ah a zuangmi vanlawng hna zong ṭha tein an zuan ṭhan kong theih a si. Ticket zong ṭha tein an pek ṭhannak hna kong MNA sinin theih a si. Hi kahdohnak a tuahtu hi Yangkung Rifle phu an si hna i PDF hna nih hmuitinh in an kah hna hi a si. Mah hi kahdohnak ruangah hin vanlei vanlawng tliknak tual, vanlei ralkap zung, sii-inn hna cu a rawk hna. Cu pinah BOC datsi dawr pawng i ummi Raider pakhat zong a kaang tiah theih a si. Hotel ngeitu pakhat zong nih zan i a puah kehnak a chuak thawng cu a thang taktak. Meithal zong tam ngai an kah thawng kan theih tiah a chim ve. Mah hi an doh hna lio ah hin an hmanhmi bom hriamngan cu 107 mm hriamngan a si kong theih a si. Sac ralhrang hna nih vanlawng hmangin mipi ralkap hna le khuachung inn le lo, ralzam umnak buk, sualnak ngeilo khuami hna cu fakpi in kahdohnak an tuah ruangah hin PDF zong nih sac hmanrua a simi vanlei sakhan cu an doh hna hi a si. Singku peng ah sac ralhrang pawl i a citmi kehra ngeih motor pathum cu bomb an puah hnawh hna. Mandalay ramṭhen Singku peng chungah sac ralhrang pawl i a citmi kehra ngei motor pathum cu bomb an puah hnawh hna tiah Bulin Yung phu i rianngeitu pakhat nih Hiangkung Khatit Media ah a chim. April 6 ni ah Singku peng Lapan Hla khua Pinlei Ci ah. Nuaizung lei in a rak chuakmi sac ralhrang pawl i i citmi ke hra ngei motor pathum hna cu an kah hna i motor pakhat cu a khen tiah Cungdung peng mipi vengtu ralkap phu sinin theih a si. Sac ralhrang lei in a thimi an um le um lo cu fiang in kan thei lo. Aa hlatnak hmun in an kah hna hi a si. Hi bantuk in bomb an puah hnawh ruang hna hin Nuaiyung palik sakhan in sac ralhrang pawl hna cu an rak chuah hna i an pawngkam hrawng hna cu kah thlorh in an kah hna tiah Bulni Yung phu i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Kawkaraih peng chung Cungdung khua chungah sac ralhrang pawl nih hriamngan hna cu duh paoh in an kah caah Podomu pura zong kuan nih a khen, inn pali zong a rawk. Kehyun ramkulh Kawkaraih peng Cungdung khua chungah sac ralhrang pawl nih hriamngan hna cu duh paoh in an kah caah Podomu pura zong kuan nih a khen i inn pali zong a kaang tiah tualchung mi hna nih Hiangkung Khatit Media an chim. April ni ruk zanlei sang ah Cungdung khua chungah Kayin Su chaklei ah sac ralhrang pawl i battalion 545 nih hriamngan hna cu duhning paoh in an kah caah Pawngdawmu para zong kuan nih a khen i inn pali zong mei in a kaang i a ciam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih kahdohnak zong um loin hriamngan hna cu duh paoh in an kah i Hi bantuk in a kaptu hna hi sac battalion 545 an si. Inn pali cu a ciam. Podomu pura zong kuan nih a khen caah a rawkmi a um tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim ve. Cungdung khua ah hin sac ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl nih kulh dih in an kah hna caah sac ralhrang pawl cu an sakhan leng ah an chuak ngam lo i hriamngan hna cu an duhnak hmun paoh ah an kah tiah theih a si. Malay ramṭhen Patingci EPC zung a hngakmi palik Duhṭatchet Aung Nay Su cu an kah thah i amah i aa kanmi a meithal pawl zong an lakpiak. Malay ramṭhen Patingci peng Aung Chanta khua i ummi EPC zung a hngakmi palik Duhṭatchet Aung Nay Su cu an kah thah i amah aa kanmi a meithal pawl zong an lakpiak tiah theih a si. April ni ruk ni ah Mandalay ramṭhen Patingci peng Aungchanta khua EPC zung a hngakmi palik Duhṭatchet Aung Nay Su cu Kunya a va cawk lio ah cycle aa citmi minung pahnih hna nih an kah caah an kahnak hmun ah a thi colh. Amah i aa tlaihmi MA taṭhim meithal pakhat, kuan kuan nga, kuan bawm pakhat zong a kaptu pawl hna nih cun an lakpiak tiah theih a si. Tamu le Matra ah Pyisawṭhi pahnih zong an kah thah hna. April ni ruk zanlei suimilam 12 le minute 9 hrawngah Sagaing ramṭhen Tamu peng Mini khua sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu mipi ralkap hna nih sniper in an kah hna i pakhat a thi tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Kabe khua ummi hriamtlai Pyisawṭhi Pihsung Aung cu an kah i a thi tiah Myanmar SSC i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatit Media ah a chim. April ni sarih zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Kabe khuachung ah um in hriamtlai in khuachung ah duhning paoh in thil tuah ti bantuk le chekhlainak tuah ti bantuk santari cawngh ti bantuk a tuahtu kum 30 le kum khat a simi Pihsung Aung cu an kah caah a thi tiah theih a si. BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu Lai-om Battalion le ṭangṭi phu hna nih an doh i minung 80 an thi. Kayin ramkulh Myawaddy khua pawng i ummi sac kuttang rianṭuantu BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu Lai-om Battalion ṭangṭi hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Suikuku peng Ṭhiwa Palaw Ṭhikoṭaw khua ummi Sawchit Tutu kuttang i ummi BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu April ni nga zinglei suimilam panga hrawng ah khan Bu Esewa hruaimi Lai-om Battalion ṭangṭi phu fat hna nih an luh hna i an luhhnawh hna i sakhan cu an lak khawh. Kahdohnak chungah BGF ralkap 80 hrawng an thi i hriamnam phun 70 hrawng zong an lakpiak hna tiah Lai-om Battalion in chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. April ni nga kahdohnak ah tualchung mipi vengtu ralkap lei in ralkap a nunnak a liammi zong an um i kahdohnak ah hin pehzulh in a chuak khomi a si caah mipi pawl hna zong i ralrin dingin tualchung mipi vengtu ralkap hna nih cun mipi sinah theihternak zong an tuah. Lai-om Battalion nih thawngzamh an chuah ning ahcun kahdohnak a dih hnuah BGF sakhan pawl hna cu an khangh i sakhan chung i ummi BGF motor pawl zong an lak hna tiah an langhter. Suikuku khua chungah hin kahdohnak fak in a chuak khomi a si caah pawngkam i ummi mipi hna nih a hlankan in a himnak hmunhma ah i ṭhial dih dingin mipi ralkap hna nih cun ralrinnak zong an pek hna. Kalay ah sac ralhrang pawl nih hmanmi hmanhmi bomb i lamhsual ruangah ngakchia pakhat a ke pahnih dingin a tan. Yimapin zongah sac ralhrang pawl nih duhpaoh in an kah caah mipi pakhat cu kuan nih a khen. Sagaing ramṭhen Pale peng ah sac ralhrang pawl nih hmanhmi bomb i lamhsual ruangah ngakchia pakhat a ke pahnih ningin a bul tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Hi bantukin a ke pahnih aa tanmi ngakchia pa te cu Anya Petan Thawng le phu hna nih tangka ting 20 le ting nga an bawmh. Mah lawng si loin ngakchia te hi caan sau a ngandamnak ding caah sii-ai thlopbulnak a herh pinah wheelchair pakhat zong a herh tiah mipi vengtu ralkap hna nih cun mipi sinah nawlnak le theihternak zong an tuah. Ramtang kan kal tawnnak hmun lam ah a kal lio ah atu bantukin bomb aa lamh sual hi a si. Kanmah nih a aw a thang taktakmi aw kan theih cun ramtang cu a kang i bomb puak sawhsawhmi ah kan rel nain ngakchia au thawng kan theih tikah cun kan va thli cio. Hi bantukin kan va kal ahcun ngakchia te cu a rak tho kho ti lo. A ke pahnih ningin a bul tiah tualchungmi pakhat nih cun Yangkung Khatit media ah a chim. Mah lawng si loin Sakar ramṭhen Himapin peng Kambaw khuami pakhat zong sac ralhrang pawl nih duhning paoh in an kahmi hriamngan kuan nih a khen ruangah hliam a pu tiah tualchungmi hna sinin theih a si. April ni ruk zanlei suimilam panga hrawngah Himapin peng Kambaw khua cu sac ralhrang pawl nih kahthlorh in an kah caah tualchungmi pakhat hi kuan nih a khen hi a si tiah theih a si. Hi bantukin kuan nih a khemi hi kum 20 le kum nga a simi Mong Lun Lun Caw a si i atu hi sii-ai thlopbulnak an ngeih cuahmah lio a si. A nunnak ca tu ahcun thinphang a si lo tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Nuathuci in Minchian lei ah a rami sac ralhrang pawl le palik pawl hna i a citmi motor pahnih cu bomb an puahhnawh hna i minung pahnih an thi i pathum hliam an pu. Mandalay ramṭhen Nuathuci in Minchian lei ah a rak rami sac ralhrang pawl le palik pawl hna i a citmi motor cu April ni nga zanlei suimilam panga le minute 15 hrawng ah khan Kanyua le Kanmong Yua khua karlak ah bomb an puahhnawh hna i pathum an thi i pahnih hliam an pu tiah People Defense Force Mandalay MDY PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Mandalay District Battalion pathum le Ṭangṭi phufonh hna i bawm in an tuahmi a si i sac ralhrang lei in a thimi ruak pawl hna cu April nanga zanlei suimilam paruk hrawng ah khan sac ralhrang pawl nih motor in an rak lak hna i Minchian khua ah an kalpi hna tiah theih a si. Shwekoko ah ummi BGF sakhan panga PDF phu fonh nih an lak. BGF 85 an thi. Hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh timi tlangtar ka rak chim lai. Karen ram, Myaungyi peng, Shwekoko khua ummi BGF sakhan panga cu PDF phu fonh nih an lak khawh i kahdohnak chungah BGF 85 an thi. Hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh tiah Lai-um Battalion Commando nih an thanh. April ninga zinglei suimilam panga le cheu hrawng thawk in Captain Asewa hruaimi Lai-um Battalion Commando nih BGF pawl an kah hna hi a si. Kahdohnak chungah BGF sakhan panga an lak khawh i sac ralkap le BGF 85 an thi. 60 leng an i hliam i hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh tiah an cathanh chungah cun hmuh khawh a si. Shibu ah bomb fimtawl dingin a rami sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu bomb in an puahhnawh hna i minung pali an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Shibu peng ah bomb fimtawl dingin a rami sac ralkap pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu bomb puahhnawh hna i minung pali an thi tiah LPDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangkong khat media ah a chim. April ninga zinglei suimilam pariat hrawngah Shibu peng Titito Pyusawṭhi khua in khuasarih komh tluk Khua-uk Mong Saing le Jiphiu Kung khua ah sakhan chiah in umhmun khuarmi sac ralhrang pawl hna i ralhrang pawl hna i bawm in Titito khua le Jiphiu Kung khua kal ah bomb fimtawl ding in an rat lio ah cu mezin lampi hmun pakhat ah mipi ralkap hna nih bomb puah hnawh hna i minung pali an thi tiah theih a si. Pyusawṭhi minung pali a hmun ah an thi colh. Titito khua panmi a simi khuasarih ukbawi a min a thang ngaimi Pyusawṭhi hruaitu Mong San le Tayo U zong fak ngai in hliam pu. Sizung ah sii-ai thlopbulnak an ngeih cuahmah lio a si tiah kan theih. Pyusawṭhi Win Htwe cu a tlau i a thi lai tiah kan zumh tiin LPDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi LPDF, TTT, Shibu LPDF, DOG Killer, Shibu People Defense Force le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kani peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kani peng Tayadaw khua pawng ah kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi tiah DRPA sinin theih a si. April nali zanlei suimilam 12 hrawng ah Kani peng Alecun Pyuya khua in sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi Sungma hrawng hna cu Taṭaw khua lei ah rallam sial in an rak luh lioah meter 100 chungah lam naih tein kahdohnak suimilam pakhat le cheu hrawng a chuak i sac ralhrang lei nih bomb rap cu caw pawl an pahter hna caah caw pali a nung in an tlaih hna i pathum cu bomb nih a puah hnawh hna i an thi. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung pathum an thi i tam taktak hliam pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi DRPA, KPDF, KGF le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i kutsal meithal in an doh hna caah meithal cansualnak chuak in mipi ralkap pakhat fak tuk loin hliam pu tiah theih a si. Kayin ramkulh Shwekuku ram chungah sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i BGF lei in minung 85 an thi i an hriamnam 75 zong an lakpiak hna timi tlangtar rak chim lai. Kayin ramkulh Myawaddy peng Shwekuku ram chungah ummi sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu Bue Sewa hruaimi Lai-um Battalion pawl le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih an doh hna caah an sakhan cu an lak khawh i sac ralhrang pawl le BGF lei in minung 85 an thih pinah an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah Lai-um Battalion rianngeitu Angiata nih a chim. April ninga zinglei ah Shwekuku ram chung i ummi Duhsayaih Longamya Mafia kong pawl le rithaisii pawl a tuahtu sac kuttang BGF pammi ram a simi Shwekuku ram chung Thiwapolo, Thikotho khua hna ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl le BGF pawl hna cu Bu Ese Wah hruaimi Lai-um Battalion phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hin sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i sac ralhrang le BGF lei minung 85 an thi i 60 leng hliam an pu. Mah lawng si loin an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah theih a si. Kale khua nitlak lei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kale khua nitlak lei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna tiah CNO Upper Chindwin Region UCR Chin Amyotha Aphoicho Athat Chindwin Data sinin theih a si. March ni 30 zinglei ah Kale peng nitlak lei ah rallam sial in a rak lutmi sac ralhrang pawl cu Chantaji khua le Lapanchong khua karlak ah CNDF, CDF Tonzang, HNB, CR, PDA, PDF Zoland, Pakhapha, RKDF, CDF KKG, Pinto U Pakhapha le CDM Sayin ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an kah hna. Zanlei hrawngah sac ralhrang pawl hi Nansopu khua chungah an lut i umhmun an khuar tiah theih a si. March ni 31 zing suimilam 8 hrawngah i thawk in zan a mui tiang Pinto U khua nichuahlei Thlammual ah kahdohnak a fah caah Kale khua in hriamnam ngan hna cu kah an rak bawmh hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pahra an thi i pakul hliam bu tiah theih a si. Mipi vengtu phu lei nih an tei deuh hna caah sac ralhrang pawl hna cu zanlei suimilam 3 le 4 hrawngah vawlei lei le vanlei hriamnam ngan hmangin an kah hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pasarih an thi tiah theih a si. April nikhat ah sac ralhrang pawl Nansopu khua an kil ṭhan caah kahdohnak a chuak lo. Asinain Kale khua in hriamnam ngan an kah. April nihnih zing suimilam 8 hrawngah Nansopu khua in Natakha chuang lei ah sac ralhrang pawl an rak kai caah kahdohnak hi fak ngai a fak ngai i zing suimilam 9 in 10 hrawng kahdohnak hi a chuak. Sac nih Amwaita Ṭafai raltuknak helicopter in kah an rak bawmh hna pinah Kale khua zong in hriamnam ngan kah an rak bawmh hna tiah theih a si. April ni thum zanlei suimilam 4 hrawngah sac nih jet fighter pakhat, helicopter pathum in mipi vengtu phu hna cu an kah hna. Mah ruangah mipi vengtu phu hna cu Pinto U khua lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu Nongkung khua le Pinto U khua an lut i Bainka pawl ser in umhmun an khuar. Kahdohnak chungah sac minung pariat an thi i 18 hliampu tiah theih a si. April ninga zinglei ah sac pawl nih Chinsuh khua le a pawngkam hna mipi vengtu an um ti ruahnak paoh in hriamnam ngan hna cu an kah hna. Mah hriamnam ngan an kah ruangah CNDF ralkap pathum hliampu tiah theih a si. April ni ruk zinglei ah sac ralhrang pawl hi Chinsuh le Pinto U khua in an kir hnuah CNDF phu hna nih hmunhma thianhhlimhnak tuah dingin an lut i Pinto U le Nansawngpu khua lam ah mipi vengtu phu in ralkap pakhat a ruak le mipi pahnih i an ruak hna cu an hmuh. Sac ralhrang pawl nih an thanhmi mipi pakhat an thahmi mipi pakhat hi Falam peng Bualkho khua in Kale peng Pingkungci khua khual a tlawngmi Sui Kho Mawng kum 18 a si tiah theih a si. Kahdohnak chungah hliam pumi sac ralhrang hna cu Chinsuh khua Khrihfa biakinn chungah an thlop hna i Pinto U khua i inn li rawlbuk pakhat mei in an khangh. Hriamnam ngan hna cu kah ruangah Baptist biakinn, AG biakinn hna an rawk i sac ralkap pahnih an ruak an khangh hna mi zong hmuh a si tiah theih a si. China ralkap lei thazaang kham dingin Andaman tikulh ah India nih venhimnak an ngeih timi tlangtar rak chim lai. China ralkap thazaang a karhter chinchinmi cu kham dingah India ram nih Andaman tikulh ah venhimnak system pawl an chiah theih a si. China bawmhnak thawngin Kuku tikulh ah an sermi hna zong India nih ngiatthlaihnak a tuah peng theih a si. Myanmar ram chung sac ralkap nih Kuku tikulh ah hin vanlawng tliknak tual an ser i meter 1300 in 2300 tiang hrawng sau in an siam. Cu lawng si loin raltuknak ah hmelrua inn pawl zong an sak kong media nih a langhter. Cu pinah Andaman tikulh in kilometer 55 a hlatnak hmun ah thilkuatnak vanlawng zungpi zong an sak fawn. Kuku thilkuat Kuku tikulh thlanglei kap lei in India vanlei ralkap hna nih venhimnak system pawl he an ngiatthlaih hna kong theih a si ve. China nih ralkap le raltuknak lei thazaang an chap kong he pehtlai in India nih lehrulnak a tuah ve lai kong zong media nih a langhter hmuh a si. Kani peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kani peng Tayado khua pawngah kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi tiah DRPA sinin theih a si. April nali zanlei suimilam 12 hrawngah Kani peng Alecun Pyuya khua in sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi Sungma hrawng hna cu Taṭo khua lei ah rallam sial in an rak luh lioah meter 100 chungah lam naih tein kahdohnak suimilam pakhat le cheu hrawng a chuak i sac ralhrang lei nih bomb rap cu caw pawl an pahter hna caah caw pali a nung in an tlaih hna i pathum cu bomb nih a puah hnawh hna i an thi. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung pathum an thi i tam taktak hliampu tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak hi DRPA, KPDF, KGF le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i kutsal meithal in an doh hna caah meithal cansualnak chuak in mipi ralkap pakhat fak tuk loin hliampu tiah theih a si. Kayin ramkulh Shwekuku ram chungah sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i BGF lei in minung 85 an thi i an hriamnam 75 zong an lakpiak hna timi tlangtar rak chim lai. Kayin ramkulh Myawaddy peng Shwekuku ram chungah ummi sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu Bue Sewa hruaimi Laium Battalion pawl le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih an doh hna caah an sakhan cu an lak khawh i sac ralhrang pawl le BGF lei in minung 85 an thih pinah an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah Laium Battalion rianngeitu Angiata nih a chim. April ninga zinglei ah Shwekuku ram chung i ummi Duhsayet Longamya Mafia kong pawl le rithaisii pawl a tuahtu sac kuttang BGF pammi ram a simi Shwekuku ram chung Thiwapolo, Thikotho khua hna ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl le BGF pawl hna cu Bu Ese Wah hruaimi Lion Battalion phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hin sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i sac ralhrang le BGF lei minung 85 an thi i 60 leng hliam an pu. Mah lawng si loin an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah theih a si. Kale khua nitlaklei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kale khua nitlaklei ninga chung kahdohnak SAC ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih SAC nih an thah hna tiah CNO Upper Chindwin Region UCR Chin Amyotha Aphuaicho Attach Chindwin Data sinin theih a si. March ni 30 zinglei ah Kale peng nitlaklei ah rallam sial in a rak lutmi SAC ralhrang pawl cu Chantaji khua le Lapanchong khua karlak ah CNDF, CDF Tonzang, HNB, CR, P, PDA, PDF Zoland, Pakhaphat, RKDF, CDF KKG, Pinto U Pakhapha le CDM Sayin Tangti phu pawl hna i bawm in an kah hna. Zanlei hrawngah SAC ralhrang pawl hi Nansopu khua chungah an lut i umhmun an khuar tiah theih a si. March ni 31 zing suimilam 8 hrawngah i thawk in zan a mui tiang Pinto U khua nichuahlei Thlangmual ah kahdohnak a fah caah Kale khua in hriamnam ngan hna cu kah an rak bawmh hna. Mah kahdohnak hin SAC ralhrang minung pahra an thi i pakul hliam pu tiah theih a si. Mipi vengtu phu lei nih an tei deuh hna caah SAC ralhrang pawl hna cu zanlei suimilam pathum le pali hrawngah vawlei lei le vanlei hriamnam ngan hmangin an kah hna. Mah kahdohnak hin SAC ralhrang minung pasarih an thi tiah theih a si. April nikhat ah SAC ralhrang pawl Nansopu khua an kil ṭhan caah kahdohnak a chuak lo. Asinain Kale khua in hriamnam ngan an kah. April nihnih zing suimilam pariat hrawngah Nansopu khua in Natakha chong lei ah SAC ralhrang pawl an rak kai caah kahdohnak hi fak ngai a fak ngai i zing suimilam pakua in pahra hrawng kahdohnak hi a chuak. SAC nih Muay Thai raltuknak helicopter in kah an rak bawmh hna pinah Kale khua zong in hriamnam ngan kah an rak bawmh hna tiah theih a si. April ni thum zanlei suimilam pali hrawngah SAC nih jet fighter pakhat, helicopter pathum in mipi vengtu phu hna cu an kah hna. Mah ruangah mipi vengtu phu hna cu Pinto U khua lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. SAC ralhrang pawl cu Nongkung khua le Pinto U khua an lut i Bainka pawl ser in umhmun an khuar. Kahdohnak chungah SAC minung pariat an thi i 18 hliam pu tiah theih a si. April ninga zinglei ah SAC pawl nih Chinsuh khua le a pawngkam hna mipi vengtu an um ti ruahnak paoh in hriamnam ngan hna cu an kah hna. Mah hriamnam ngan an kah ruangah CNDF ralkap pathum hliam pu tiah theih a si. April ni ruk zinglei ah SAC ralhrang pawl hi Chinsuh le Pinto U khua in an kir hnuah CNDF phu hna nih hmunhma thianhhlimhnak tuah dingin an lut i Pinto U le Nansawngpu khua lam ah mipi vengtu phu in ralkap pakhat a ruak le mipi pahnih i an ruak hna cu an hmuh. SAC ralhrang pawl nih an thanhmi mipi pakhat an thahmi mipi pakhat hi Falam peng Bualkho khua in Kale peng Pingkungci khua khual a tlawngmi Sui Kho Mawng kum 18 a si tiah theih a si. Kahdohnak chungah hliam pumi SAC ralhrang hna cu Chinsuh khua Khrihfa biakinn chungah an thlop hna i Pinto U khua i inn li rawlbuk pakhat mei in an khangh. Hriamnam ngan hna cu kah ruangah Baptist biakinn, AG biakinn hna an rawk i SAC ralkap pahnih an ruak an khangh hna mi zong hmuh a si tiah theih a si. China ralkap lei thazaang kham dingin Andaman tikulh ah India nih venhimnak an ngeih timi tlangtar rak chim lai. China ralkap thazaang karhter chinchinmi cu kham dingah India ram nih Andaman tikulh ah venhimnak system pawl an chiah theih a si. China bawmhnak thawngin Kuku tikulh ah an sermi hna zong India nih ngiatthlaihnak a tuah peng theih a si. Myanmar ram chung SAC ralkap nih Kuku tikulh ah hin vanlawng tliknak tual an ser i meter 1300 in 2300 tiang hrawng sau in an siam. Cu lawng si loin raltuknak ah hmelrua inn pawl zong an sak kong media nih a langhter. Cu pinah Andaman tikulh in kilometer 55 a hlatnak hmun ah thilkuatnak vanlawng zungpi zong an sak fawn. Kuku thilkuat Kuku tikulh thlanglei kap lei in India vanlei ralkap hna nih venhimnak system pawl he an ngiatthlaih hna kong theih a si ve. China nih ralkap le raltuknak lei thazaang an chap kong he pehtlai in India nih lehrulnak a tuah ve lai kong zong media nih a langhter hmuh a si. Kawkaraih peng chung Cungdung khua chungah sac ralhrang pawl nih hriamngan hna cu duh paoh in an kah caah Podomu pura zong kuan nih a khen, inn pali zong a rawk. Kehyun ramkulh Kawkaraih peng Cungdung khua chungah sac ralhrang pawl nih hriamngan hna cu duh paoh in an kah caah Podomu pura zong kuan nih a khen i inn pali zong a kaang tiah tualchung mi hna nih Hiangkung Khatit Media an chim. April ni ruk zanlei sang ah Cungdung khua chungah Kayin Su chaklei ah sac ralhrang pawl i battalion 545 nih hriamngan hna cu duhning paoh in an an kah caah Pawngdawngmu para zong kuan nih a khen i inn pali zong mei in a kaang i a ciam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih kahdohnak zong um loin hriamngan hna cu duh poah in an kah i hi bantukin a kaptu hna hi sac battalion 545 an si. Inn pali cu a ciam. Pawdawmu Pura zong kuan nih a khen caah a rawkmi a um tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim ve. Cungdung khua ah hin sac ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl nih kulh dih in an kah hna caah sac ralhrang pawl cu an sakhan lengah an chuak ngam lo i hriamngan hna cu an duhnak hmun paoh ah an kah tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Patingci EPC zung a hngakmi palik Duhṭatchet Aung Nay Su cu an kah thah i amah i aa kanmi a meithal pawl zong an lakpiak. Mandalay ramṭhen Patingci peng Aung Chanta khua i ummi EPC zung a hngakmi palik Duhṭatchet Aung Nay Su cu an kah thah i amah aa kanmi a meithal pawl zong an lakpiak tiah theih a si. April ni ruk ni ah Mandalay ramṭhen Patingci peng Aungchanta khua EPC zung a hngakmi palik Duhṭachet Aung Nay Su cu Kunya a va cawk lio ah cycle aa citmi minung pahnih hna nih an kah caah an kahnak hmun ah a thi colh. Amah i aa tlaihmi MA taṭhim meithal pakhat, kuan kuan nga, kuanbawm pakhat zong a kaptu pawl hna nih cun an lakpiak tiah theih a si. Tamu le Matra ah Pyisawṭhi pahnih zong an kah thah hna. April ni ruk zanlei suimilam 12 le minute 9 hrawngah Sagaing ramṭhen Tamu peng Mini khua sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu mipi ralkap hna nih sniper in an kah hna i pakhat a thi tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Kabe khua ummi hriamtlai Pyisawṭhi Pihsung Aung cu an kah i a thi tiah Myanmar SSC i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. April ni sarih zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Kabe khuachung ah um in hriamtlai in khuachung ah duhning paoh in thil tuah ti bantuk le chekhlainak tuah ti bantuk santari chawngh ti bantuk a tuahtu kum 30 le kum khat a simi Pihsung Aung cu an kah caah a thi tiah theih a si. BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu Lai-om Battalion le ṭangṭi phu hna nih an doh i minung 80 an thi. Kayin ramkulh Myawaddy khuapawng i ummi sac kuttang rianṭuantu BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu Lai-om Battalion ṭangṭi hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Suikuhku peng Ṭhiwa Palaw Ṭhikoṭaw khua ummi Sawchit Tutu kuttang i ummi BGF kaih pahnih le sakhan panga hna cu April ni nga zinglei suimilam panga hrawng ah khan Bu Esewa hruaimi Lai-om Battalion ṭangṭi phu fat hna nih an luh hna i an luhhnawh hna i sakhan cu an lak khawh. Kahdohnak chungah BGF ralkap 80 hrawng an thi i hriamnam phun 70 hrawng zong an lakpiak hna tiah Lai-om Battalion in chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. April ni nga kahdohnak ah tualchung mipi vengtu ralkap lei in ralkap a nunnak a liammi zong an um i kahdohnak ah hin pehzulh in a chuak khomi a si caah mipi pawl hna zong i ralrin dingin tualchung mipi vengtu ralkap hna nih cun mipi sinah theihternak zong an tuah. Lai-om Battalion nih thawngzamh an chuah ning ahcun kahdohnak a dih hnuah BGF sakhan pawl hna cu an khangh i sakhan chung i ummi BGF motor pawl zong an lak hna tiah an langhter. Suikuku khua chungah hin kahdohnak fak in a chuak khomi a si caah pawngkam i ummi mipi hna nih a hlankan in a a himnak hmunhma ah i ṭhial dih dingin mipi ralkap hna nih cun ralrinnak zong an pek hna. Pali ah sac ralhrang pawl nih hmanmi hmanmi bom i lamhsual ruangah ngakchia pakhat a ke pahnih dingin a tan. Yimapin zongah sac ralhrang pawl nih duh paoh in an kah caah mipi pakhat cu kuan nih a khen. Sagaing ramṭhen Pale peng ah sac ralhrang pawl nih hmanmi bom i lamhsual ruangah ngakchia pakhat a ke pahnih ningin a bul tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Hi bantukin a ke pahnih aa tanmi ngakchia pa te cu Anya Pitan Thawng le phu hna nih tangka ting 20 le ting nga an bawmh. Mah lawng si loin ngakchia te hi caan sau a ngandamnak ding caah sii-ai thlopbulnak a herh pinah wheelchair pakhat zong a herh tiah mipi vengtu ralkap hna nih cun mipi sinah nawlnak le theihternak zong an tuah. Ramtang kan kal tawnnak hmun lam ah a kal lio ah atu bantukin bom aa lamh sual hi a si. Kanmah nih a aw a thang taktakmi aw kan theih cun ramtang cu a kang i bom puak sawhsawhmi ah kan rel nain ngakchia au thawng kan. kan theih tikah cun kan va thli cio. Hi bantukin kan va kal ahcun ngakchia te cu a rak tho kho ti lo. A ke pahnih ning in a bul tiah tualchungmi pakhat nih cun Yangkung Khatit media ah a chim. Mah lawng si loin Sakar ramṭhen Himmapin peng Kambaw khuami pakhat zong sac ralhrang pawl nih duhning paoh in an kahmi hriamngan kuan nih a khen ruangah hliam a pu tiah tualchungmi hna sinin theih a si. April ni ruk zanlei suimilam panga hrawngah Himmapin peng Kambawi khua cu sac ralhrang pawl nih kahthlorh in an kah caah tualchungmi pakhat hi kuan nih a khen hi a si tiah theih a si. Hi bantuk in kuan nih a khemi hi kum 20 le kum nga a simi Mong Lun Lun Caw a si i atu hi sii-ai thlopbulnak an ngeih cuahmah lio a si. A nunnak ca tu ahcun thinphang a si lo tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Nuathuci in Minchan lei ah a rami sac ralhrang pawl le palik pawl hna i a citmi motor pahnih cu bomb an puahhnawh hna i minung pahnih an thi i pathum hliam an pu. Mandalay ramṭhen Nuathuci in Minchan lei ah a rak rami sac ralhrang pawl le palik pawl hna i a citmi motor cu April ni nga zanlei suimilam panga le minute 15 hrawng ah khan Kanyua le Kanmong Yua khua karlak ah bomb an puahhnawh hna i pathum an thi i pahnih hliam an pu tiah People Defense Force Mandalay MDY PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Mandalay District Battalion pathum le ṭangṭi phufonh hna i bawm in an tuahmi a si i sac ralhrang lei in a thimi ruak pawl hna cu April ni nga zanlei suimilam paruk hrawng ah khan sac ralhrang pawl nih motor in an rak lak hna i Minchian khua ah an kalpi hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh ya kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.